Suatu hari, seekor kucing bernama Miming ingin ikut sekolah. Loh, kamu kucing kok ikut sekolah? Tanya guru dengan rasa bingung. Saya mau belajar, Bu, biar bisa jadi kucing pintar, jawab Miming dengan bersemangat. Guru menantang, baiklah, tapi kamu harus bisa membaca dulu. Miming pun menjawab dengan antusias, meong, abice, meong. Guru takjub berkata, wah ini baru kucing berbakat. Keesokan harinya, Miming absen. Guru penasaran bertanya, kenapa Miming nggak masuk? Sorry, murid ni Danny Ayers, ia cerdas cermat kucing, Bu Thena, dia ketua OSIS Marathon.